Hola, hola, ¿cómo están? Espero que bien. Bueno, vengo acá a traerles un cuento. Y miren de dónde lo saqué. De nuestra querida colección Aprendo y Juego. Mejores costumbres. ¿Sí? Y en esta ocasión elegí el cuento Bostezos y Ronquidos, que pasará a narrar a continuación. Este cuento, Bostezos y Ronquidos, nos habla sobre un conejito llamado Rogelio. La cama saltó y Rogelio saltó junto con ella. También la lámpara, el florero y el cuadro de su novia. Inquieto, miró la hora. ¿Las 12 en punto? Rogelio se levantó para ir a investigar. Se vistió con el mameluco, se lavó los dientes y como tenía un poco de hambre, comió una galleta de hongos silvestres. Cuando salió de la madriguera, la luna lo miró con su cara cachetona. Un montón de estrellas pestañeaban. La pradera parecía un túnel oscuro, aunque muy ruidoso. Rogelio miró hacia la derecha y no encontró nada. Luego volteó la cabeza a la izquierda y allí estaba. Una discoteca escupía luces por la ventana y parecía hincharse por el barullo. Entró arrastrado por la música. Bailó rock con un puercoespín y movió la cadera al ritmo de la salsa. Se divirtió muchísimo hasta la madrugada. El sol se asomó por una rendija y el despertador anunció la hora de ir a trabajar. Rogelio se levantó hecho un ovillo de cabellos despeinados, malhumorado y ojeroso. Se puso el mameluco al revés y descansó un rato. Se puso los calcetines y descansó otro rato. Se ató los zapatos y bostezó. El día resultó difícil. Rogelio se durmió arriba del rastrillo. Hablaba 2 palabras y roncaba 3. La madriguera que construyó le salió torcida como una banana. Desde que apareció la discoteca, los animales bailaban de noche y dormían de día. Y después de una semana, los cocineros confundían el queso con la crema batida. Los jardineros plantaban escobas y los médicos dormían la siesta en las ambulancias. Nada era lo que debía ser. Entonces, la luciérnaga, un insecto muy respetado, dijo: Amigos, a mí me gusta ir a bailar, pero también me gustan los espaguetis con queso y las flores en los jardines. Si bailamos hasta que salga la primera estrella, después tendremos tiempo para descansar. Entre bostezos y a medida que se despabilaban, los animales aplaudieron la brillante idea. Y colorín colorado, este cuento se ha terminado.